Guai nuam taktak ei mawte. Nuam na sa uh hia? A ve lai nuam na sa uh hiam? Tha na ngah uh hiam? Topa ompihna na tang uh hiam? Tang maw? Tuucingte kiangah a vang uh a dimkik Pasian in ah tutung lungdam bawl panin ah na vekun CBC pawlpi mi khempeuh le tuzan hong sim khempeuh vang tampi hong pia henla hong dimkik ta hen. Tuni kong kuankhiat ma-in ah, ka thunget laitakin ah, kum thak a dingin zong thupha la kholkhol un cih khat ka lungsim ah hong om lua mahmah ahih manin ah, na vekun ah thupha kong paih nuam a, i biak Pasian in tutung lungdam bawl panin ah kum thak dongah no innkuan tek, no mimal tek, na khang uh a kikhek kum, na nuntakna uh a kikhek kum hong hisak henla, Topa tawh kinaih zaw semin ah, kha thupha tampi sangin ah, leitung thupha zong tampi sangin Topa dingin na lianpi a sem zo innkuante na vekun hong suaksak ta hen. Nuam i sak mahmah laitakin ah ka lungsim ah December hong tung sim 24 khawng hong hih ciang ka kisil laitak, shower ka lutung pan hong kiasuk, tui hong kiatsuk laitakin ah, ka khitui hiam aw, ka tungah tui hong kia pen hiam aw thei lo. Ka u hong nusia khin pen ka lungsim ah hong suak vanvan in ah, tua zawh ciang ka pa zong hong suak in ah, nu ei, pa om loin lungdam bawl tam zang ta sing e, ka u om loin ah lungdam bawl nih vei ka zat nading hi ta cih khawng hong suak lai zang e. Tua hong suah ciangin ah ka lungsim ah na pawlpi mite zong nuamsa in ah la na sak laitak un ah, pawlkhat a dingin ah lunglen mahmah hun mate, pawlkhatte a dingin ah tukum in hong nusiate a ngaih mahmah hun uh, pawlkhatte a dingin neu lai khawng a ngaih mahmah hun uh hi ding a, den in ah Muanpite in hong lasakpih, na sial za tam len tua la khia aw cih bang tawh hong kituak mahmah ahih manin ah, thungetna hong neihsak nuam ing in mate. In, December kha tu laitak lungdam bawl pen khitui luan lungdam bawl hi lo in ah, Topa tawh kinaitak kalsuan in ah, cikmah hun in, na muh ngei loh, zong na lamet loh, Jeremiah 29-na Pasian in ah, note a dingin ah ka geelna thute, ka koihsa thute, na siatna ding uh hi lo, na hoihna ding thute kei bekin ka thei hi ci maw. Korin laikhak masa ah Pasian a it mite a dingin Topan a koihkholh thute mit in mu ngei lo, bil in za ngei lo ci. Leitung in ah a lamet loh, nang hong thei tektekte nangawn in ah a lamet khak loh, nang tan ding thupha kilawm a sak loh zah dong ding uh Topan thupha hong piak kum hi ta hen. Na tangthu a za gigete in ah lamdang a sak uh a, Topan na tangthu a kikhel dan lamdang sa lua ahih man un ah, lamdang sa lo mahmah in hih bang thu hi thei takpi ding maw a cih ding zah un Topan hong khel lungdam bawl hong hisak ta hen. Thu hong ngen ning. Vanglian Pasian aw, lungdam ung ei nangmah in ah. Ko a dingin ah lungdam bawl dawn khatveina hong ngahsak na hih man lungdam kong ko uh hi. Topa aw, hih bangin ah ka tam ka tawm uh hi loin lungkihual takin nang kong phat uh ciang ko nuamsa bek hi loin nang zong lungdam dingin hong lamen ka hih man Topa aw, nang kong pahtawi uh hi. Aw Topa aw, lungdam bawl pen ka lungzuan hun uh, ka lunglen uh hun uh hi kei henla, aw Topa, nang tawh ka kinaih hun uh, nang tawh ka kalsuan hun uh hong hisak in ci-in kong thum hi. Kote adingin na geelsa a thu hoihte sungah ka nuntak khak kum hong hisak inla, tu laitakin sermon kong gen ding uh zong nang thupha hong piaksak inla, hih lai-ah hong pai piangthak nai lo ka om uh leh ka pianthakna hong hisak inla, nang sungah nungta khin ahih hang thanem ka om uh leh thathak ka ngahna hong hisak inla, aw nang kong it semsem zan hong hisak in Topa aw. Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Tuni pen kha galdona lian mahmah. Bang hang hiam cih leh kong Lai Siangtho sutpih sawm pen Mangmuhna a lian 12-na hi in ah, dawimangpa tawh kisai hi in ah, dawimangpa kigelhna tawh kisai hi in ah, Christmas hun ah, Mangmuhna a kisut pen Zomi sungah za kha nai loin ka kithei a, kei a dingin zong Christmas sermon 40 val gen ta ka hi a, ahi zong Mangmuhna panin a sermon ka bawl patna ahih manin lungdam bawl a dingin ah, dawimangpa nasem hi ka cihnopna pen dawimangpa tawh kisai, dawimangpa nasep zia tawh kisai zong hong gen nuam ka hih manin ah, tuni nuamtaka hun a kizang ding kim lai pen, projector khawng kizang ziahziah ding kim lai pen, hih inn i sapnate in ah projector-te on theihna pen tawh hong pia kha lo uh cih khawng. I sap ciang amau hong pai ding uh zekai lo ta cih khawng maw. Hia i light hilhialte khawng hong onsak kha lo uh cih khawng hong om inah. A saite a dinga bang nga le cin, tua zawh ciang Pa Suan No zong lamakai ding, hymns late, i dena i lungdam bawl late hong sakpih hialhial ding cih pen zan deuh a hong call in, hong call le a aw zong suak lo. Sia tu hong ci kei mawk, a aw hong bei kei mawk inah, bangci cin. A gawl ah a bawk om inah, Sia Vuante inah zatui na pia inah. A sawn sawn. Dawi mangpan zong hong nak bawl sawm si e. Ta tuan lo ding, kuan veve ding, nui seusau veve ding cinah, kong kuan khia. Dawi mangpa gual lelei, ken dena i lasak teng tawh hun sak leng zong Topa ompihna tang kisa lo khin. Topa ei laka om ahih maninah Topa tung lungdam i ko hi. Lai Siangtho hong tawi dingin kong lamen a, kikhawm a pai i hih maninah, projector i zat loh hang Mangmuhna a lian 12na hong phen unla. Mangmuhna a lian 12na. Tua ciangin vanah lim lamdang lian khat hong kilang hi. Puansilh bangin nisilhin a khe nuai-ah kha omin aksi 12 a kisuanna lukhu a lutungah a khu numei khat om hi. Tua numei naupai hi a, nausuah natna tungta ahih manin nasa in a kiko hi. Tua ciangin lim lamdang a dang khat mah vanah hong kilang leuleu hi. Gulpi san a lian mahmah khat om a, lutang sagih le ki 10 nei a, a lutang sagihte a lukhu mah nei ciat hi. A mei tawh vana om aksi seh thum suah seh khat vatkhia-in leilakah denna hi. A nau a suah phetin a ne pah dingin nau suak dingin a kithawi tua numei mai-ah a ding hi. Tua ciangin tua numei in leitung minam khempeuh sik ciangkhut tawh a uk ding ta pasal khat hong nei hi. Ahi zongin tua naungek pen thakhatin kilakhia-in Pasian a tutna a tokhomah kipaipih hi. A numei pen Pasian in amah adingin a bawlkholhsakna mun gamlakah tai a, tua munah ni 1260 sung kikhawi ding hi. Tu-in vantungah gal kidona hong om a, Mikhael le a vantung mite in gulpi le a vantung mite a do uh hi. Ahi zongin tua gulpi guallelh ahih manin tua gulpi le a vantung mite vantungah kiomsak nawn lo hi. Tua ciangin tua tanglai gulpi dawimangpa ahih kei leh Satan a kici leitung mi khempeuh a khempa pen a vantung mite tawh leitungah kilawnsuk hi. Tua ciangin vantungah nakpitakin awging khat ka za a, tu-in Pasian in hong honkhia khinta a, kumpi vangliatna a neihna hong lakkhia khinta a, amah Khrih in aana a neihna thu lakkhia khinta hi. Bang hang hiam cihleh a sun a zanin eite Pasian mai-ah dingin i sanggamte mawhsakna a gen tawntungpa tu-in vantung panin kilawnkhia khinta hi. I sanggamte in tuuno sisan le thuman a genna uh tawh amah na zo uh hi. A nuntakna nangawn uh na pia ngam hi. Tua ahih manin vantungte le tuate sungah a teng mi khempeuh aw, lungdam un. Ahi zongin vantung panin dawimangpa a hong kilawnkhia suk a, hun tomno bek a nei hi lam thei ahih manin leitung le tui tungah a omte lauhuai mahmah ding hi, hong ci hi. Gulpi in leitungah a kilawnkhia khin ahih lam a kitheih ciangin ta pasal a nei nupi a delh dingin hong kithawi hi. Ahi zongin tua gulpi in a sukkhak theih lohna dingin kum 3 le a lang sung gamlakah a kikepna ding munah a len theihna ding muvanlai gol mahmahte kha tawh a kibang kha nih tua numei ah kiguan hi. Gulpi in zong tuikhang tawh tua numei a taihsak theihna dingin a kam panin gunpi luang bangin tua numei nungah tui a luangsak hi. Ahi zongin leitung in tua numei na hu a, gulpi kam panin a luang tuite a kam tawh na hu kang hi. Tua ciangin tua numei tungah gulpi heh mahmah a, tua numei suan le khak dangte ahi Pasian thupiakna zui-in Jesu thu a kiptakin a om mite sim dingin puankhia a, tuipi gei-ah dingin a om hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat a thupha hong sak ta hen. Huai lo, huai na sa ve Lai Siangtho sim na mun. A bang cin hong dam mawh, sermon hi mawh ka le na ci pian le. Mangmuhna a lian 12na pen limtakin tel leng, bang hangin Khristiante in tu laitakin ah leitungah om lai napi hangin ah bang hangin bawlsiatna, haksat, gentheih khawng, piangthak khin, vantung a luah dingte hi napi in bang hang tua khawng tuak lai i hiam cih pen Khristiante tangthu ah bang hang Khristiante kibawlsia suksuk hiam cih tu laitakin zong nang pen Pasian thu ahi milmial tan a a um leltak na hih leh bel dawimangpa'n uh ngawlmawh khol kei in cin. Ahi zongin ah Pasian thu a nuntakpih taktak sawm na hih leh dawimangpa'n hong simsim ding a, na tuk theihtheih nading, na thanem theihtheih nading panlak sawm ni lo ding a, tua pen bang hang hiam cih pen Mangmuhna a lian 12na tel leng kician mahmah hi. Tuzanin a si a nenin hong sutpih man kei ning in ah, ahi zongin ah, thu thum khawng tawh tuzan i Christmas, Advance Christmas sermon hong zawhpih ding hi ing. Mangmuhna a lian 12na na lungsim ah na koih un la, tua lo den ciangin ah i gen ding nambat hong gen kikkik nawn lo mai thei ka hih manin ah, ni 1260 sung kikhawi ding hi cih pen zong, ni 1260 pen kum 3 le lang den, a mailam ah den a i simsa tua tawh hong kibang veve maw. In kum 3 le lang a cih ciang bang cihna hiam cihte zong den ciangin a gen to ding hi hang e. Tua kong gen ma-in ah Mangmuhna a lian 12na pen lungdam bawl thu ahi ve. Christmas hi e. Nau suak ding pen dawimangpa'n ah na ne nuam, gulpi in na ne nuam. Dai dide zan siangtho cih la den in ah Pa Suan No in ah Joseph Mohr phuah ahih lam hong gen a, Oberstdorf, Austria te hi in ah Joseph Mohr pen kum 22 ahih kum in ah a phuah hi a, kum 22 ahih in ah amah pastor sem ta. Leitung ah Pasian mizat tampi tak pen naupang cik in ah Pasian in zang in ah, gentehna dingin ah Charles Spurgeon, tuni dong ah Pasian thugen siam pen a kingaihsun, mi tampi in ah tua pa bang kum 16 a London Baptist te pastor pi ahi ve, a senior pastor. Maw, Dietrich Bonhoeffer kici German a theologian siam mahmah, kei bangin ah nisim a amah lai gelh khat bek ka sim gige. Ka devotional ah ka zat tawntung Dietrich Bonhoeffer bang pen theologian leitung in a zahtak hi in ah, kum 21 ahi a PhD la hi ei. Na sia velvel ei. Hih dai dide zan siangtho a phuakpa Joseph Mohr zong kum 22 ahi a Austria pastor sem in ah, lungdam bawl ciang la hoih tak sa ding a cih leh, zusa in ah a piano uh tua lai-in piano organ tawh a gol vevate, hih dan a a kitung venvante i thei tam maw? Tuate ciangah tua pen a sound paikhiatna vang pen zusa in na ne sese. A piano pai thei lo, lungkham lua, lungdam bawl a bang la sa ding, piano pai lo, organ pai lo ci a om in ah, tua a lungkham laitak a pawlpi mite khat in ah nausuak cih hilh in ah, nausuak ahih ciang hong pai inla hong apsak in ci a sam un, 24 nitak a a pawlpi mite gamlak a teng nausuak ap ding a va pai didih. A va pai leh gamdai lua mahmah. Naungek a ding thu a nget khit ciang a ciah ciang a khuapi a et leh dai sipsep, singkungte lah om, aksite lah hoih lua mahmah ahih man a lung hong leng vat lua in ah, lungdam bawl Topa Jesu suah tawh ngaihsun khawm in ah, dai dide zan siangtho ci in ah tua la hong phuak maw. A German pau in ah Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft einsam im Wald ci a la. German pau hi ei tua pen. Stille Nacht ci maw maw. Dai dide zan siangtho, mial khikhe, a let dan ding taktak bang hi leh lunglenna bek om. Still with loneliness ci. Mary le Joseph a ta uh a suah laitakin ganan kuang a suak lawmlawm, i Topa hong suah laitak khat tang kisa tak unteh, lungleng tak unteh ci ei. Khava kisa tak unteh, pangpa kisa tak unteh a ci. Tunin tua bang pangpa a kisa om leh Topan na vek un ah tutung lungdam bawl ah thupha hong pia hen. Aman dai dide zan siangtho ci in ah la phuak in ah, ahi hang ken tu zan kong gen sawm pen, tua zan pen en i muh theih loh man bek hi in ah, mu thei hi leng dai zenzen lo a ci nuam ka hi. En i muh theih loh man bek hi in ah, kha thu tawh kisai ah i mit a kihong hi hen la, a mu thei hi leng Topa Jesu hong suah zan tu zan pen dai vetvet lo. Huih lak pen gamlum cih tak a gamlum ding ahi ve. Thungen mi na om uh leh, ni nga ni li antang thunget ding hong kithawi leu cin, hong subuai hong kipan ding ahi ve. Kuamah om lohna thu na nget leu uh leh zong, ken kal nih antang thu ngen ngei ka hih man, ka thunget laitak ka muh theih loh hong subuai om ahi ve. Dai dide zan siangtho i cih laitak huih laka dai vet lo hi. Tua laitaka huih laka thupiang pen dena Mangmuhna 12na hi ve. Tua mahin Joseph Mohr tangthu hong zo pak leng, tua zan hong ciah kik in a tua la, a la pen gelh in a zan khat a, hih la phuak siamte pen a tuampi hi ve, Topa piakte tuam ve. Lut vatin gelh un a, a aw tawh ngah vatin a, a lawmpa samin guitar tawh bawl un a zing ciang sa uh ahi ve la pen. A hang hong minthang pah lo. A lawmpa tawh sa un hong minthang pah lo un a. Amah kum 40 le ci a si in, amah a sih zawh kum 10 lam, kum 40 lam a pai khit ciang, kumpipa, King Wilhelm kici Prussia kumpipa in a lungdam bawl la amah deih penpen sungah hong guan ciang hong minthang ngeingai maw. Tun hih la pen ka theihkhelh kei leh pau 120 val a kilet ta hi ve. Hih la pen kinaksak mahmah. Dai dide zan siangtho i cih laitakin ah i kha mit kihong hileh na dai vet lo. Mangmuhna a lian 12na. Bang hangah en tua mu thei lo? Matthai a lian 5na na sim uh leh, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." Lungtang a siangtho mite thupha ngah hi, bang hang hiam cih leh Pasian mu ding hi. I Tedim Lai Siangtho na sim uh leh, lungtang khempeuh tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ci-in man lo, hong maisak uh, i Tedim Lai Siangtho tua lian a man lo. A let dan ding tak pen, lungtang a siangtho mite mi hampha hi, bang hang hiam cih leh Pasian mu ding uh hi ci. En bang hanga kha, spiritual realm ah kha thu tawh kisai thupiangte en bang hang mu thei lo, i lungtang siang lo ahih cianga. Bang zahta in na kha mi zonga, bang zahta in thungetna hat zongin ah, leitungah om lai na hih leh mawhna bang lai na hih ciang na lungtang siang kilkel nai lo ahih man mu thei lo na hi ve. A hang i lungtang a siang kilkel hi leh Topa muh bang mu thei leng, Topa Jesu hong suah ni-a huih laka thupiang pen nasia mahmah hi. Dawimangpa'n Jesu a suak ding nek sawm hi mawk ahi. Hih pa peuhmah hong suak leh Eden huana kei hong that ding, ka lu a sat zan dinga Pasian in a kamciam pen hi a, Pasian le a kamciam pel ngei lo cih dawimangpa'n thei man, lau lua in naungek hong suah ding pen na na pang, na na that nuam ahi ve. Tua hanga Topa Jesu sih, hong sih ci zen, sorry, advance lo kha. Topa Jesu hong suah a, Herod in bang ci a leh naungekte thatsak ahi ve maw. Hih lai-a numei kici pen kua hi ding hiam cih nungin a dotna le dotna i neih lai-in zong om a. Tua tawh kisai a kician takin ah a thei nuamten Lai Siangtho ah a numei pen in ah bang ci hiam cih leh, puansilh bangin ni silhin a khe nuai-ah kha om, kha mun omin aksi 12 a kisuanna lukhu a lutungah khu numei khat om hi cin. Hih numei pen kua hi ding? Mi pawlkhat in Mary hi a ci om, pawlkhat in pawlpi hi a ci om in ah. A taktakin ah i theih nop leh tua kammalte Lai Siangtho a mun dang khat bekbek a kizang in ah, Piancilna 37na Joseph in hih bangin gen hi. Ahi hangin amah in, mangdang khat ka man hi, ni kha le aksi 11te kei mai-ah hong kun uh hi, a ci hi. Ahi hangin amah in a pa le a sanggamte kiangah a gen ciangin a pa in amah tai-in, nangmah mat hih mangah bangci mang ahi hiam? Kei le na nu le na sanggamte nangmah mai lakah a kun dingin hong pai ding ka hi uh hiam, a ci hi. Joseph mang tawh kibang lian ahi ve, hih nu, numei tungah a lu omte hi, a lu tungah omte hi ta leh. A gen nop pen maw, hih lai-a naupai a cih pen Israel a ci ahi ve. Jacob suan le khakte. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Jesu hong pai nading, khaici hong pai nading pen, Jesu hong suah nading pen Israel a namtelte ahi ciangah. Tua manah dawimangpa'n pen Topa Jesu hong suak ding, Eden huan ah, na thei lai uh hia, Eden huan ah mawhna hong bawl uh ciang tua gulpi a lu kisat zan ding hi a cih pen dawimangpa'n thei lo mahmah ahi ciangah. Nak theih lo mahmah ahih man, nidang in ah sunglut kici Zomite in kinei in ah, nidang a ka nuntakna masa kei tua bang tua bang ci thei cih a gen thei om in, Paul Copan kici America philosopher khat in ah research leitungah zin kawikawi in ah research hong bawlna bang hong mukhia hiam cih leh, nidang lai nuntakna a gen theite ama research na a tamzaw, pawlkhat bel a phuahtawm uh om, pawlkhat bel a neu lai kithuhilhte, a thu a kihilhte amah theihsa a tamzaw pen dawi in a matte khong na na hi nuam. A sunga dawi teng pen upa lua ta ahih ciang tanglai thupiangte amah tuah banga gensak thei ci. Amah research pen a maw. Tua hanga Khristian hatna gamah sunglut kici om lo leuleu ahi ve. Khristian i hat loh lai-a om hi leuleu ahi ve. Tua mana Paul Copan in ah, aman Sen gam khawngah, India gam khawng tam lo mahmah ahih ciang, tuate va sut kawikawi, va sut kawikawi in ah, tua sunglut i cihte om takpi mah hiam ci-in sut. Aman amah muhkhiatna bel om takpi kei. A tamzaw pen a let uh ciang mangngilh kik uh a maw. A tamzaw pen a let uh ciang mangngilh kik, a tamzaw pen ung phuahtawm uh zong hi a, a tamzaw a neu lai kithuhilhte amau theih bangin a gen kik hi a, a tamzaw pen a sung uah om pen Pasian thu tawh kikhek leh mangngilh mawk uh hi ci-in mukhia hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa pen pil lo mahmah, tangthu tam thei lo mahmah ahih man. Tua mana dawimangpa in ah piancilna ah a lu kisutam ding hi cih pen nak thei lo mahmah hi ve. Tua hi ciang lau ahih man Israel suan le khak pana honpa hong piang ding pen thah sawm ni lo, thah sawm ni lo ahi ve. Ngaihsun leucin. Persia kumpipan, Mordekai te hun lai-a Persia kumpipan Judah mi khempeuh bangci sawm a leh that mang sawm. Mate. Assyria teng pai, Judah teng that mang sawm. Gam tuamtuam, kumpi tuamtuam hong phang toto in ah Judah te that sawm, that sawm, that sawm hi den kei. Bang hang hiam cih leh honpa hong pai ding dawimangpan lau lua hi. I Topa Jesu mahmah zong hong suah ciang Herod zangin ah dawimangpan that sawm. Dai dide zan siangtho i cih laitakin ah na dai het lo huih lakah dawimangpa pen na nak kipei mahmah hi. En i theih loh hang maw, dawimangpa lamah pang lo i kisak hang, Pasian lamah i pang kei naknak le dawimangpa lamah a pang na na kihi hi. Herod te, Persia kumpite, kumpi tuamtuamte in amau dawimangpa lamah pang a kingaihsun het lo ding uh. Ahi hang dawimangpan a zang na na hi gige. Jesu hong suah loh nading, hotkhiatna i ngah loh nadingin ah dawimangpan a zang na na hi gige. Israelte thah cimit sawm, Israelte beisak sawm. Ahi hang bei zo mahmah lo, bei zo mahmah lo. Dena kum 3 le lang kici pen Israelte in a zak lian uh le a lungsim uh om ding pen Maccabea gal za ding uh ahi ve. Israelte Rome ten hong mat cianga Alexander the Great, na na thuak hamham lai un maw, hilhcian pawlkhat bawlsuk lai ni. Alexander kumpipa hong, Greek kumpipa hong lal cianga, hong thupit ciang, thakhat a mah hong si ahih cianga, India hong sim sawm, natna hong nei, pai kik, hong si, hong sih ciang, amah general te, amah galkap hangsante, kumpi li hong suak, empire li hong suak. Tua empire lite lakah khat pen Rome kumpi i cih pen hong suak ahi ve. Tuate in zong Judahte hong la un ah, Judahte pen thatthat mai uh, thatthat mai uh. Sal dinga la thatthat uh, a tawptawpna Maccabeus kici, Judas Maccabeus kici pa hong khangto in ah, Rome te hong do kik, tua ma a maw. Hih Rome te kumpipa ci zek huai dan, Jerusalem biakinn ah Judahte a pai peuhpeuh that in ah, Jerusalem biakinn ah Pasian kiangah gan a kigawhna munah vok go zen hi ve uh. Judahte in vok ne lo hi ven mawte. Aman Pasian khelbawlna, Pasian biakna dingah vok go ahi ve hi. A kumpipa un ah. Tua ahih ciang Judahte na sa lo mahmah. Na sa lua uh ahih ciangah guerrilla warfare kici a simtham a pang in ah mi na that, kibu, mi na that in ah taisim zel, kibu, mi that zel cih pen hong pankhia un ah, Judas Maccabeus kici in, Maccabeus gal kici pen kum 3 le lang hong sim un ah, kum 3 le lang sungah zo uh ahi ve Judahte in. Tua zawh ciang hong suakta uh. Tua ahih ciang kum 3 le lang a zak ngeingei uh le Judahte in le mangmuhna simte peuhpeuh, aw, tua dana Pasian langpang hong bawlsia om ding ahi hang, Pasian hong kem ding ahi ve maw ci a lungsim a koih lian ding uh. Dena a nambat zat pen tua na lungsim uh na na koih un maw. I gen noppi pen bel dawimangpan Judahte that sawm ni lo. Bang hang hiam cih leh honpa hong suah nading ahih ciangah. Tuzan a dingin a point nambat khatna, piangthak lo na om uh leh limtak hong ngaihsak uh. Dawimangpa na pianthak ding zahval ah a lauh leitungah om lo. Zomi khempeuh piangthak a Pasian a it ngaungau ding zahval ah dawimangpa a linglawngsak leh a lauh om lo ahi ve dawimangpan. Na pianthak loh nadinga hahpan cihtaka hahpan dingin ah, Na piangthak loh nading, biakinn na tun loh nading ahih nak leh a neih a lam a bei zongin dawimangpa kipei ding ahi ve. Pasian thu sungah na thanem nading ahih nak leh dawimangpan a neih a lam a bei zongin kipei ding ahi ve dawimangpa. Ong that phial le zong na piangthak loh nading ahih nak leh dawimangpa hahpan ding hi. Ka pianthak ma-in ah ka nambat 4 hih khawng ka pianthak theih lohna ka sa a. Hi veve. Ei kizongsang luai cianga. Ahi zong tua ka theihkhiat pen dawimangpan pen ka zongsat suaksuak ding a ut luan a nei. Kei pen kei kisuaktasak a. Kuaman ung uk om lo. Ka pa tawh kinungta khawm lo i cianga. I'm a self-made man. Kei khia ding thei hing. Kei kihih ding ci. Kei le kei ki-uk uk ka kisak le dawimangpan ung uk na na hi gige. Ei le ei kisuaktasak mahmah. A taktak a dawimangpa thu mang na na kihi gige. Pasian thu i man kei nak le dawimangpa thu mang na na kihi gige. Khamtheih ka ngawl sawm le ka lawmte ung taih dik tam semsem hi dep ei. A tua mah lah i duh mahmah gim lua i guah tang a nat laitak khong ong taih ding mu zo lo. Van gu lianga i nute van khong pawkhe lianga khamtheih man ding kizong inah i ngawl sawm tata ciang ong taih ding om e. No zong tun Pasian deihna ong zuih sawm leu cin maw? Tua tata ciang mi pawlkhat nidangah ong nuam ngei lo peuh ong nuam heuhau ding unah ong zolsiam mahmah mawk ding uh hi. Dawimangpan nang, dawimangpan na pianthak taktak a Pasian na it taktak ding zahvala a lau om lo. Nainganzi khawng, sipuayi khawng a tuamtuam buaipih citak buaipih inla Pasian na phawk kei nak le a lungdam ding dan. Dawimangpa lungdam ding dan. A hang Pasian na phawk sawm ngeingei le dawimangpan ung langpang ding hi. Topa Jesu ong suah ding langpan zo lo ahi cianga ong suah khit ciang nangawn a ne dinga kithawi zen hi ve gulpi pen i Lai Siangtho simna munah. A ci zek huai dan. Ong suah khit ciang nangawn a ne ding kithawi zen. No piangthak khin a kicite zong Pasian thu a na hat taktak ding uh ong dal bangza a om. Pasian thu a na hat taktak ding uh ong dal bangza a om. Lai Siangtho kisut ciatciat na zak ding uh dawimangpan a lauh dan. Bang hang hiam cihleh Pasian kammal vanglian in maw? Thu tuamtuam thu leng la leng teng gen leng bel maw? Dawimangpan ong gen saksak lel ding ahi ve. Na en leu cin ka takpi. Thucin thatang teng gengen leng maw, pulpit tung pan dawimangpan phamawh sa dek lo e. Gengen le lo. Mipi teng zong tu hilhialsak dingin gengen le lo phamawh kei. Ei kikhop khawng amah a lungkham hi lo. Ahi hang hih amah kammal a nungta langni a hiam na lungtang uh a tukkhak ding zahval a dawimangpan a lau om lo hi. Tunin i gal lian pen dawimangpa lungdam bawlah a zo dingin Topan na vekun thupha hong pia ta hen. Dawimangpan na pianthak ding lau penpen hi. Na kizosak lai tam. Dawimangpan kha sungah na hat taktak ding lau penpen hi. Na kizo lai, na kizosak lai tam. Melbourne tungta lungkim mahmah hithet lel ding inah Pasian thu zong awlmawh nawn lo ding. Thuman thutak koi a kilui hiam cih zong awlmawh nawn lo ding. Dawimangpan lungdam ding dan. Dawimangpan tua a lauh dan. A nihna dingin ah i thugen sunzom suk semsem ni inah. Israelte tua naungek hong suah nadingin Pasian teel. Ahi zongin ah tua Israel minam sungah, a minam khempeuh sungah hong suak thei sam lo ahi ciang mi khat hong teel kul ahi ve. Tua takah Mary hong paisuk ta e. I telsiam hia? A numei pen bel a tangpi a gen nop pen Israel hi. Bang hang hiam cih leh Isai khawng sim, Ezekiel khawng sim lem, Pasian in Israel pen numei banga gen ahi cianga, ta a nei thei lo numei aw, tun na nei ta hi ci e maw Israel kianga. Pasian in cin. Ahi hanga tua Israel sungah neu etsuk lai leng a teel pen Mary, kum 17 kim khawng teenage numei khat. Mizawng, Joseph zong mizawng, a zawng din dan uh pen tuu, sheep a go zo lote a dingin ah vakhu hi in ah biakinn a tawi ding, vakhu tawi uh hi ve aw, Mary le Joseph in ah a zawn ding dan uh eite nupa. I Topa mihau penpente inn khawng suak masa het lo hi. A zawng thilthialte a lamto nuam Pasian. Kha thu ah zong zawngkhal a kisate lamto nuam Pasian. Thupi a kisate bel lamto khol lo hi ve Pasian in. Mary le Joseph zawng mahmah kiangah hong piang. Tua teng pan ka lungsim ah hong suak mahmah pen Mary kum 17 hi panin ah veng le pam in ah zawlgai ci. Rome ten zawlgai, Greek ten zawlgai, Judah ten zawlgai ci. Joseph ta zong ci nuam lo, Mary ta ci lai, Lai Siangtho ah en leu cin. Bang hiam cih leh Mary zawl ta ci uh ahih ciang a min dai ding dan, a min siat ding dan maw lawmlawm. Tua zawh ciang, ken kei ngaihsutte hih bang khawng hi a, khemkhem na sau tam thei lo. Bethlehem a zot laitak uh a kha 9 naupai, donkey tungah, lano tungah tu ding na ngap uh hia? Mawtaw dan a tai zanzan lo ding. Lampi la kat tai a kitat la hi lo lai. No. Mat zitzel lo, suang kawm teng la kilai. Kha 9 tawh na ngap uh hia, a gai ngei teng. Kha 9 hi laitak lampi a tolh dekden kei ding ahi ve. Ci den ding ahih ciang a, a Joseph la thupi sa ing, a Mary la thupi sa ing. Ka gen nop pen, a point tak pen, Mangpau in ah hiah ka sermon ah, "Can God trust you like he trusts Mary?" Pasian in Mary nungakno amah sungah suak leng hong kem ding a, cidamtakin hong suakkhiasak ding a, nau hong tolhsak lo ding a maw? A leitung vai in gen leng. Hong khanghoihsak ding a, nawi hong pia ding a, hong khangcingsak ding a, Pasian mihing hong suah ding a Mary muang ngam hi ve aw. Pasian in ei Cross Vision Church te amah a pai ding, Melbourne Zomite lakah amah a pai a, amah a khangcingsak dingin hong muang tam? Nang innkuan a muang tam Pasian in? Kei hong muang tam, no hong muang tam? Mary in dawimangpa khut pan naungek Jesu a kepcing bangin, Topa, tutung lungdam bawlin na lungtang a kemcing in ah, a khangcingsak a, khangliansak a, naungek a nusia den lo a. Nungakno khat in a pastor pa kiang pai, "Pastor," ci, "Yes." "Topa Jesu lian ngei lo maw?" ci. "Lian mah kei ding maw?" ci leh, a cih leh, "Bang hang kum sim a mah naungek den a?" ci. A kum sim a naungek den a. I Topa i sungah naungek den bek hi lo in, a khangcingsak dingin Topan ei hong muang zo tam? Topan nang hong muang zo tam? Jeremiah Denton kici America te i senator hi in ah, Vietnam gal lai in ah amah zong galdo ding a hong kithawi cianchuan ahi ve, a kumpi zalian mahmah khat uh hi in ah. Vanleng tung pan a Vietnam te kap ding a pai leh lawmte in amah vanleng na kapkhia ciuciau. Kekhia suk. Na manpah uh. Thawng in a koih uh. Electric khawng tawh sok, sat gawp a cin khawng eukhia uh e. Nang kua, na min gen, na innkuanpihte gen, amah kumpi a zalian lua ahih ciang a thusim tam thei lua ahih ciang a min zong gen nuam lo. A innkuanpihte a zi le ta min zong gen nuam lo. Vuak cih takah vuak kit uh cianga kigenkhia nuam lo ahih cianga, a vanleng tuamna lah kumpi liante tuanna ahih cianga, hih pa pen milian khat hi ding hi ci. Thusim thei nuam lo, aman genkhia nuam vet lo. A tawptawpna an ngawlsak dikdek ding in ah, a kiangah an huanhuan ding ci se. Vua un guaktanga mial laka koih un ah, ni 40 val an ngawlsak dikdek un ah, gilkialsak mahmah koih dikdek uh. Tui bek khat veivei va pia kiaukiau zel uh. A gilkial mahmah ta in cei, tun bel pau khongkhong ta in cei cin. A pau ding a deih man uh a, a kiangah va pai. An va piak sawm, an na ne ta dia, na pau nuam diam cih leh, duh mahmah ahih hang pau lo ding, bangmah thusim genkhia lo ding. A kik ciangah pai kik uh. An ni 50 val ngawlsak ta. A si dinga kithawi ta. Ang a si loh nadinga bawl kiaukiau se uh. Gilkial mahmah a nong pia mai ve uh a ci a, a thum ngeungau leh a kammal bel zang nuam kei ing inah, kuang tungah pasal zammawh koih a va pia zen uh hi ve uh. An kuang tungah pasal zammawh koih a, a mai-ah va lui zen uh. Heh lo mahmah. A kuang philkhia in cilphih. Tua ciang vuak cih takah vua uh, Vietnam Viet Cong ten. A si dinga koih uh si lo. Hong nungta, Vietnam gal hong zawh ciang a tangthu hong gen. Min tomcik nuntak nading leitung gam khat a ding nangawn tua zah a Topa ding gentak lo a gam uh a ding a pang uh hi ve om hi. Pasian a dingin ah ei bangzah ta in i cihtak zawt kul ding hiam a ci ka hi ve. America leltak gum a tua zahta a bawlsiat a thuak ngap mihing om ahih leh, ei a nungta Pasian vantung gam a gumte bangzah ta in Topa dingin ah thuak zaw kan lai a, pang zaw kan lai lo ding hiam a ci ka hi ve. Topa in tua bang dingin no hong muang tam? Mary kum 17 nungak no khat Pasian in muantak na sa mawk hi ve aw. Topa in nang le kei muantak hong sa tam? I zawhna ding le a thumna in ah, hiah a banah i simsuk leh dawimangpa pen guallel in ah, heh lo mahmah, guallel heh lua ahih man 12na khawngah mihingte hong simsawm, hong simsawm zenzen hangin ah, tuuno hangin ah gualzo uh hi, Pasian in kem hi ci. Jesu sisan hangin ah gualzo uh hi ci. Dawimangpa in na pianthak ding, amah sungah na thuklut ding zahval ah a kihta tom lo. Nihna, Pasian in Mary a muan bangin nang hong muang zo diam? Thumna, a bangbang ahi zongin a pawlpi mite tua pen hong zaksak uh. Hong zui pak dih uh le, B hong ci uh le. On the right side of history. On the right side of history. Tua cihnopna ah ka point thumna hi in ah, tangthu pen khatvei ciang hong bei pelmawh ding a, tangthu hong bei ciangin ah a gualzo lam a pang kha in a ci nuam hi ing ei. 2000 le bangzah kum ahi ta dih aw, 2007 maw, 8 kum maw, Liverpool te tawh Chelsea te hia le Manchester te hia le khat Champions League final hong om e. Ko inn ah en Liverpool gum tawh Chelsea maw, Man U maw thei nawn keng, kikhen ngeingai. Chips tawh a dangte bel gen nuam keng, bang, theitui tawh. En ngeingai, kiko ngeingai. A tawpna a zo lam a pan khak vel nuam ta kei. Hong pia ua, sum hong pia ua, dan a na gen uh tai thei lo, ciah nai kei ua, na sum hong pia nai lai kici leuleu, kibet kai ciang ua. Tangthu khatvei ciang hong bei ding. Pasian a lamah a pang kha le a pang kha lo hong kideidan ding. Tua ciang gualzo ding i theihsa, Mangmuhna in hong gensa, Pasian lamah i pangkhak ding hong thupi mahmah ding hi. British te, England te tuni dong a kisik uh pen Munich Pact kici in ah 1938 kum in ah, Neville Chamberlain kici British te Prime Minister pa tawh Adolf Hitler in ah ei kido lo ding ci a suai hong kai lai zang uh hi ve aw. German te kumpi mi tampi that pan a, mi a that ma a, a pil dan England te kido lo ding a suai kaihpih phot hi. Tua a kaih phet ciang a Prussia gam khawng, Poland khawng sim phei pah. England te na lawh ding dan thei lo, kido lo ding suai la kai khin ta, bang lawh ding. A Prime Minister uh hong lai uh Winston Churchill in do gei a pai ve. Na do lo uh hi leh, tuni dong German ten ah Hitler min a kigen khak ngeingei leh German ten za nuam lo ve, zum uh ahi ve. Hitler in ah Jew te million 16 that ahih ciang a, na kumpi uh Hitler kici kha leh, kei khatvei ka class uh German te om ahih man, Hitler gen kha leng zum cihtak zum e. Za zong za nuam lo. Bek lo a, Hitler a te a sign pen a khut uh ci a lik toh hi na, hong ci ing nuam kei in den ciang a video om leng kiman kha leh. Hitler te sign pen. Nung a Norway ka zin in ah, khangnote kiang Hitler tawh kisai gen in, a sign a ka hih leh khangnote, amau gam ah Hitler te kisalute bang a i khut hih leng zong thong kikia thei. Kiza nuam lo e. German gam ah zong Hitler i Ei a dangte hi ci, ama pen a tuampi khat ahih cianga tua danin hih leng German gam a thong kikia thei. Tangthu ah a man lo lam a pang kha uh ahih ciang maizum ta uh hi. A gualzo lo lam a pang kha uh ahih ciang, a gualzo lam a pangte lah lungdam mahmah. Khatvei ciang leitung hong bei ding. Tu laitakin mi thupi pen na hi a, mi genthei pen na hi zongin ah, biakinn ah a kizang thei pen na hi pan ah a kizang lo pen na hi zongin, khatvei ciang thu hong kikhen ding. Tua ciangah pen na kizat nang kikan masa lo dingin Jesu na nei takpi hiam, na nei kei hiam, na sungtawng hong ki-en ta ding. Sungtawng hong ki-et ni ciang Jesu lamah pang kha le Jesu lo lamah a pang kha hong kikhen ni ciang pen Jesu lamah pang kha hi ding pawlpi mi khempeuh hong deihsak mahmah hi. Jesu lamah pang kha dingte pen dawimangpa'n tu laitak hong nawk zenzen hang maw, Pasian in hong na kem khiukhiau veve ding hi. Tuma ni li lai maw, BBC taden na sim uh tam thei lo. Ka sim ciang lamdang sa lua in ah, ka innkuanpih teng zong ka lak liang ahi a, an nek laitaka America a khua mangngilh ta ing in ah, tornado om, huihpi nung in ah, Khristian innkuan khat pen amau tua ni pen gamlakah a innkuan uh a camping pai. Camping pai pen a camping paina inn teng uh huihpi in nawk in ah, a tate uh pen a first floor a lum pen a tate uh lupna teng zong nawkkhia. A tapa kum 2 ding pen leilak a kia in ah liam. A ta uh kha 6 khawng bek hi pan pen naubawm sungah om lai tawh huih in lengkhia. Inn dang tampi zong tornado in mutsia, tuma ni li lai khawng bek hi. Zingsang a thawh, nitak a zong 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 uh, min zong. Zingsang a thawh ciang fire brigade teng pai a kizon kawikawi leh singkung tungah tua naungek a lupna tawh bangmah liam vet lo na om e. A man om ding ei ve na en leu cin. Singkung lakah tua naungek, a naungek lupna tawh liam vet lo in om. Lungtang khempeuh tawh Pasian a zuite maw, i Topan huihpi lakah zong hong kem veve hi. Dawimangpa gulpi in bangzah ta in hong nek sawm le zong hong kem veve hi, lungtang khempeuh tawh Topa zuite. Na lungtang lang tawh zui na hih leh bel nang tawh Pasian kikal hi, kong genteh thei ding tam kei. Lawm kingai zong a lungtang lang bek uh tawh hong ngaih uh leh nuam khin lo hi. Lungtang full tuak mah kipia leng, a zaza tuak mah in kingai leng nuam pan hi ve, relationship khat peuhpeuh pen. Pasian zong a zaza in i nuntakna pia leng maw, aman zong a zaza hong kem hi ve. Huihpi lak nangawn hong kem hi ve Topan. Topan tangthu a beisak ni ciang amah lamah pangin ah eite hong sim tam? Tua teng na ngaihsut kawm un ah kei lunglut lampang khat hong genpih samsam ning in ah, Voltaire kici piantit gamah mipil khat om in ah, hun khat lai-in piantitte mipil, philosopher minthang mahmah in ah Voltaire pen pil lo mahmah ahih cianga Pasian um lo. Ahi ve man, Pasian um lo ci leng, ei up banga um lo ci ni. Amah Pasian up pen a tuampi khat hi in ah. Mihing lungsim kician neite in hih Lai Siangtho peuhmah um thei kei inteh ci ve man. Ei teng pen a hai dan hi ve mah, a muh dan a. Mihing lungsim kician neite in hih Lai Siangtho peuhmah um thei kei unteh. Tu zawh kum 50 khit ciang piantit gamah Lai Siangtho peuhmah a sim zong om nawn kei inteh, zumhuai lua ci. Na thei uh hia? Voltaire si ta. A sih zawh kum 50 khit ciang maw, French Bible Society ten piantit gama Lai Siangtho khenten a inn leikhia in ah, a inn pen Lai Siangtho khet nadinga kizang. Voltaire si kibang hilh ta, Pasian kammal pen nungta lai. Tangthu ah a man lamah i pangkhak ding kisam mahmah hi aw. Tangthu ah a man lamah i pangkhak ding kisam mahmah. Tun Kawlgam buai. A kua zaw samsam, a bang zaw samsam in hong zo tam thei keng. Ahi zongin ka muh kholh theih bel, gam thu a tawpna hong kigen ciang khat zaw samsam zum ding uh ahi ve. Gam thu a tawpna khatvei teitei hong tung ding. Tua ciang khat zaw samsam zum ding. Pasian thu zong a tawpna khatvei hong tung ding. Tua ciang Pasian lamah a pang lo penpen zum ding hi ve. No sawt na sa ta uh hia? Nai 12 dek ta hia? Nai 10 hi ta. I kimawl ding tawh, i lengkhop ding tawh maw? I Lai Siangtho simna munah i sanggamte Pasian kiangah a mawhsaksak pa kipaikhia suk ta ci. Piangthak mite na ngai vo. Dawimangpan maw, mawhna na bawlkhakte, na tukkhak, na thanai, na thademnate maw, thumu kisa lo mahmah. Mi gensia thei lo a om lote a bang mai ve dawimangpa pen. Mi gensia nuam vanglak maw en leucin. Zingsang a thawh ding ngaklah lua, thungen ding ngaklah i sak le hi lo, a gensiatpih dingte in a hawh ding ngaklah. Ciu tai ding titititit ci ding uh ahi ve. Dawimangpa zong maw, i thanem khaknate Pasian kiangah a va cih ding a ngaklah lo mahmah hi ve. Dena i Lai Siangtho simna mun a ci e, Pasian kiangah i sanggamte a mawhsaksak pa kipaikhia suk ta, ei gualzo ta ci. Martin Luther in ah, ni khat thu ka nget le dawimangpa ka kiangah hong pai in ah, Martin Luther, nang RC pawlpi pan paikhia in ah, na ki-Pasian thu muhsak mahmah en o, na mawhnate hong gelh ning ei ci in ah, laidal khat la in ka mawhnate a banban in hong gelh ci. Na ut uh hia no tua bang? Martin Luther in ah dal nih a zawh ciang gelh lai o ka ci ci. Hong gelh suksuk in dal 20 pha ci e a mawhna. Tua zawh ciang na gelh ding om lai hia ka cih leh om nawn kei hong ci in ah, ken hong gelh ta ning aw ci ing a, a lai kung ka laksak in ah a nuai-ah, hih teng khempeuh Jesu sisan in tuam khin ta ka ci hi ci. Vantungah hong mawhsaksak hang maw, Jesu a neite maw, a sisan in hong tuam khin. Gualzo veve ding, huihpi lak a gulpi lak pan zong Topan hong kem veve ding hi ve uh. I vengte gen pak leng, i vengte ka cih ciang Bayswater te lo ahi maw. Moorpark, Mill Park te pawl hi lo. New Zealand te, New Zealand pen ei pau a bang a le? New Zealand maw. New Zealand papi khat, tuucing papi khat, ni khat buai mahmah e, taden a suak liang. A buaina pen a dang hang hi lo in ah, a tuupite, sheep a pi nih, nau nei ding, a neih ding ni kibang, a neih ni uh kibang. Khat in nau hong nei in ah, a nau pen si, a naungek si, naungek ci liang, a tuuno si, a ta si. Khat pen nau hong nei in ah, a ta nungta in ah, a nu si. Buai mahmah. Ei ngaihsutna bel tua haksa lopi a, a tua a naungek pen a si lo pen nawi tepsak ziau le ci ve mawte. Amah zong eimah bang tua ci. Tua nawi a va tepsak dek le a pi pen in ngai lo. A gimna mah amah ta hi lo lam thei. Na tepsak nuam lo. New Zealand a thupiang takpi ei pen. A va tepsak sawm cianga na nolhkhia. Na deih lo peuh na pek sawm. Cimawh lua, cimawh lua ciang ngaihsut nading thei zo lo in ah, tua a si pen mul va kiatkhia. CVC pawlpi papi pawlkhat dan hi ding ei ve aw. Amau den ciang i khuang sat ding khong a om khin in maw. Bawngsa, bawngvun a kibawl pikpek. Melbourne made khuang a kizang ding ahi ve den ciang. Aman zong tua tuu a si pen mul lakhia in ah, a si lo pen tungah tat gawp. Tua ciang nawi a va piaksak dek le a pi pen a cil a ut lo dekin a nap le amah sung pan a suak naungek tawh a gimnam kibangsa in ah nawi na tepsak e. Mary bangin Topa Jesu a sunga a suah ding a deih, Jesu hotkhiatna a sangte maw, ei mimal takah mawhna hangin i gam, i gimnam a siat hang, Jesu gimnam hangin Pasian hong sang hi ve aw. Nau bangin hong kem hi maw. Tua hotkhiatna a sang zo tek dingin mimal khat tek Topan thupha hong pia ta hen. Zo nai lo. Cehca de. Suan lauhuai sele. Dawimangpan lungdam bawl a na pianthak takpi ding uh lau lua hi cih na mangngilh kei un aw, hehpihna tawh. Lau cihtak a lau hi mai. Pasian na zuih taktak khak ding uh lau cihtak a lau hi mai dawimangpan. Ahi hang zui taktak leng kisik cih om lo. Si ding kuan, gawlgui kisat laulau a, Pasian ka zuih khak a ci om lo. Pasian ka zuih loh a ci bek om hi. A zui hamtang dingin Topan thupha hong pia hen. Host-te khut ap kik ni. Lungdam mahmah ei sia.